Pamiarsa, UMKM kantun dangan nampenin pikobet ring pamargin prabea, utamanyané ring tengahing pandemi COVID-19. Punika mawinan UMKM sampun ngawit sayan nglimbak tur kawantu ring sajeroning pamargin prabea kantos nglaksanayang ekspor. Pangurati Ekonomi dan Perbankan Nyoman Sender ring Denpasar maosang, pinaka utsaha nglimbakang widang UMKM, janten kabuatang kasumakenan antuk ngraksa kualitas produkipun kreatif miwah inovatif. UMKM taler patut nguratiang keunggulan produk, tios mikamkamin indik produk sané ngedautin pasar, inggian domestik wiadin internasional. Wigunan digitalisasi taler dahat ngwantu panglimbakang, ngawinang perbankan pacang sayan dangan nglaksanayang survei. Santukan lembaga keuangan madué rekam jejak digital saking UMKM inucap, raris ngwantu ngicén panureksan indik prospek kredit UMKM. Rumasuk ngwigunayang teknologi digital antuk pahan pemasaran, transaksi pembayaran, pembuatan laporan keuangan, miwah prakanti kasarengin makudang-kudang baga sané mapaiketan. Asapunika taler kawijakan sané nyokong panglimbakan UMKM, kaaptiang prasida nincapang kelas angganing UMKM, nglintangin pamargin strategi korporatisasi kelembagaan, penincapan kapasitas, miwah prakanti panyokong pembiayaan, rumasuk e-producing, e-commerce, e-payment, miwah e-finance. Bisnis Bali nguningayang.